Mîna kevokan tên êş û jan li vî bajarî. Li her malê dilê dayikekê dilerize. Li her şibakeyekê çavekî bi tirs hilawistî. Hemû gol şêlû ne, hemû rûbar li şeveke xizan diherikin. Malên berxên wan mirî ne, mêvanê wan im her şev. Dîsa jî hinek çiyayên çavên te lê bûne mêvan hene bo min. Difirin kevokên min ên hezar salan ber bi bajarên tarî. Tarihin tabanları sızlıyor artık. Sararmış o kirli belgelerle yaşıttır gurbet. Yollar, yollar çok eskiden tanıyor bizi. Göçebe bir paryayız sanki. Nerede konaklasak kesik bir kol gibiyiz. Kimseler bilmiyor bu susuşlar nereli. Bir kilim deseni anımsatıyor çocuklara nüfusa kayıtlı oldukları yeri. Can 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 tu canî ne yara te hilanî Can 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 tu canî ji welatê keniya anî Can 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 tu canî ji welatê keniya anî Can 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 tu canî tu rêberê Kurdanî Can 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 tu canî ser û can ji te re qurbanî Can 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 tu canî can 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 tu canî Can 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 tu canî İmrali li gir avê ye Can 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 tu canî Ne yara te hilanî Can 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 tu canî Avêtin pişt behrê ye Can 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 tu canî Danîn kela zilmê ye Can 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 tu canî. Carek bêje, carek bêje. Kî hez kir carek bêje Hêviya min nema derçimisî Bo min bes e carek bêje Bo min bes e carek bêje. Sevki, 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 sevajî, sevajî, gula min etorê sevajî. Mirîvanê memo çav û bextê wî reşo Min va meşo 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 Keyfa me leşo zela meşkiyela Hewsê min remeno Nîno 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 Hewê min nîno. Bu halk artık sanatını, kültürünü, dilini diğer halklarla birlikte özgürce yaşamak istiyor. Bu istemlerimizi de bu festival boyunca gör bir şekilde dile getireceğiz. Bu festivalin asıl sahipleri kentin dinamikleri ve bu kentin halkıdır. Ortaya çıkan bu değeri kentin bütün dinamikleri olarak sahiplenmeli ve öncülük etmeliyiz. Çünkü bu aynı zamanda kentin kültür, sanat ve yerel mozaiğini tüm dünyaya, tüm ülkeye tanıtma organizasyonudur. Son olarak festivalimiz temasında belirttiğimiz gibi güneşin yurdunda sanata, sanatla tarihe akıyoruz şiarına herkes tanık olsun saygılarımı sunuyorum. Van'da çok güzel çalışmalarımız var. Herkes tebrik ediyor, takdir ediyor. Mühim olan çalışmaktır. Parti marti mühim değil. Mühim olan hizmet, hizmet, hizmet. Başarılar dilerim Sayın Başkanım. Helal olsun. Bir kere kimlik inkarı ve ana dilinde eğitim hakkının olmayışı en büyük kültürel soykırımdır. Bu tespitle panelimize başlarsak herhalde daha doğru temelde tartışma götürmüş oluruz. Yani dema behsa çandê em dikin hewceyê em civakê bişopînin. Hewceyê em civakê derxin holê, hewceyê em taybetiyê civakê yek bi yek bihejmêrin. Yani çanda kesekî hûn nikarin behs bikin. Çanda mirovekî tune ye. Çanda gelekî heye, çanda civakekê heye yan jî çanda qewmekê heye. Dema em behsa çandê dikin, yek bi yek em civakê dişopînin. Em koma mirovan dişopînin. Ev jî taybetiya çandê ya herî balkêş derdikeve holê. Me goya ziman jiyanê çi ye? Raman e, hîs e. Mesela îro wexta ez li we dinerim, hesteyek min digirin çi ne? Ya jî ez li gola Wanê dinerim, Elwanê dinerim, çi hês, çi heyat serê min derbas dibe. Cana belkî mere vana nikare par ve jî bikin. Ama ziman wek mere çawa bêje, mere bêje ziman di heman demê de zimanê mejiyê jî. Yanî tiştek li mejiyê derbas dibe tîni der. Îja ku vê rast nîni der û çewtomewto bîni der û îja piştî qirkirinkê ji xwe derketibe, ji halê xwe derketibe, wek perîşan derketibe wê çawa wî hestî bîni der. Bûm derwêşekê xêrxepoş Li ber dergehê Şêx Xadî Bûm derwêşekê xêrxepoş Hatim lalişê min nexweş Ev behişta pir nûr û xweş Hatim lalişê min nexweş Ev behişta Dîsal welatê bombebarandin Zarok û daykan tev de qelandin Biran û rabin birîna me kûr e. Heval norabin hêdîn me şerme Norabin birîna me kûr e Heval norabin hêdîn me şerme. Dünya dünya fanisin dünya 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 yalansın dünya Canine canan alansın dünya Yalansın dünya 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 yalansın dünya Vay dünya dünya fanisin dünya Canine canan alansın dünya Yalansın dünya Hiç kimselere eyvallah etme Nabe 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 teçiye Hiç kimselere eyvallah etme Hiç kimselere eyvallah etme Nabe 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 teçiye Nabe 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 teçiye Nabe teçiye Nabe teçiye Bira Emdî, tu çi xwe dikirî wan dera? Hele wer wer. Çima rûyê te ev qe tirşî tane? Wellahî ez nizanim. Lê tiştê ku ez zanim, ya min bavê min sê meh çûne Pambû, ne xeberek ji wan heye ne jî nameyek şandine. Ji bo wê ez teng bûm û çolik ketime. Wey wey wey. Ji bo wî teng bûyî? Belê. Xwedê Xwedê, tu derde dikî bê derman nede tu kesî. Kuro Emdî, tu rast hatî cihê xwe. Li min binêr, ez ê ana razê. Tu pezê min miqate be. Ez ê xewna xwe de diya te, bawê te bibînim. De Xwedê, welle, tu qencek bi ser birê xwe re bikî. Tu şeref bi namûs bikeve. Û tu çi dixwazî ez ê ji wan re bêjim, wê bînim. Spas ji bo Xwedê. Dema te diya min bavê min dît, ji wan re bibêje. Bila şapqek zer li ser şapqê nexşa gula sor hest paşîn û masiyê reş hebe. Ha! Bîr neke bila gomlekekî spî, pantolek reş jî bîne ha! Bila zû here tamam? Temam temam. Ev ya mêr e. Ez ê serê vê sivingê elfesê qurban kim bona ax. Ax be zalimê Ez ê biyalikî bi dora bedenê bi gulê Muhammedî kim şevî dê winda kuala bede fulan xwe pal kim. Ez ê rabim xwe benanî dîna dînê dewleta walî wesfa xwe li bakim sibêlê xwe ba li fenanî koçê karê kar xezala felan misirê ka kovyakê. Ayde belê sibeye sibe sare Tivinga destê Wehmedê wîska malê Helebê ye Çêkirina we mirkane li ser desta de xayê Zare zare Kulê tê bi kulmê bikevê mala qayme qayme wan Medînê cendirmê qubînê. Wa bi Xwedê kir li giran ya zêre Erê delal heyra lê te nadim Hemê Mûsê Efanê binê beryanê lî jêre lê te nadim Siyahmed Axayê Silivî çêneka ka ku werkir tu zinêre Ez ê te nadim dewrêşê Evdî Nehengê şevê hûtê binê beriyê Zengizêre delê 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 xeyal way. Li tevê sê eşîra şav ya Qazvînê min kemla jinê hay. Her seva eşîra seva ser para ferezê li ji me re way. Çawa destê min girtin endamê Tirkê wer zorimê yaziya wî maqûl e Tirkiya wî serbest e. Lê Ketiye gelî zîna derdê çareş kare Ketiye gelî zîna derdê çareş kare kare Birîna min zare zare Kurdîna min gurbetane Birîna min zare zare Kurdîna min gurbetane Hewcedarî welatparî welatparêziya welatperweriya Ehmedê Xanê ye. Ez dixwazim wê ji we re bêjim. Ew derzik jê ye. Di do nivîsandina kurdî ye. Divê em kurdî binivîsînin gelê bira ma heya kengî? Em dibê êdî bes e ji hinek tiştê siyasî re, ê bi rastî êdî bes e jî ew ê ku bêje ez zimanê xwe nizanim. Li gorî Seyda divê aqil û dil bi hev re bimeşin. Lê dema di nav aqil û dil de nakokî çêbe divê meriv aqil bigire. Lê divê dîsa jî aqil her tiştî bi serê xwe rastî bi dest naxe. Çi ku aqil. Tê demeke wisa tiştê ku dîtber be, pêşçav be vê yekê qebûl dike. Ji wê qasê heta cîkî tê êdî ji wî pê ve aqil ji disekine. Mirov bala xwe dide zimanê Ehmedê Xanî, zimanê Melayê Cizîrî û zimanê Elî Herîrî û yên wekî din, mirov dinere ku di bêtir di tasîra wêjeya dîwanê ya Rojhilata Navîn de maye. Lê fiqî bi hêla çi ji wan vedikete, ewî rasterast zimanê Milet zimanê gelê xwe tercîh kiriye û bi zimanê gelê xwe nivîsandiye. Haydi. Di şevekî reş û tarî de em te hinda kirin rêva. Te dîsa rabû li ber bahê Zagrosan cudiyan. Lê dijminê xwînxwar nizane. Nizane ku jiyan naqede. Bi hezar caran jî bikevî wê dîsa ji bin axa xwe rabin dîra. Oy hevala min, bike çavê xwe biaxive bi min. Rabe, rabe ji vî xewa giran. Bila bila xwe tirk bike bi dilê dijminan. Oy dîran, rabe dî ser ber bahê Zagrosan cudiyan. Niha wê li benda te bin heval Egîd û hevala Zîlan. Yöre kıyafetlerinden Diyarbakır. Yörede birçok kültürün beraber yaşaması ve kültür alışverişine bulunulması özündekini kaybetmeden giyilen kıyafetleri etkilemiş ve bu etkileşim yöre kıyafetlerine zenginlik katmıştır. Adıyaman. Kadınlar başlarına derlik denilen bir başörtüsü bağlarlar genelde. Çevresine ipek buşu sarılır. Hakkari. Hakkari yöresinde kadınlar genelde yemeni ve çarıkla otururlar sofraya. Mardin. Köylü kadın kıyafetlerinde baş bağlaması dağ ve ova köylerinde ayrı ayrı bağlamalar şeklinde görülür. Muş. Muş'ta kadınlar giyim kuşamlarına özel bir önem verirler. Ağır ve pahalı özellikle kadifeden elbiseler tercih edilir. Van. Van'ın bu yöresine az şalvar giysiler genelde bellerine şallar bağlanarak oluşur. Üst kısmında cepken benzeri yelek giydirilir ve bunun altında yakasız kolları uzun bilekten düğmeli gömlekler kullanılır. Cotyar çuna cota bgaribe kamar firota Cotyar çuna cota bgaribe kamar firota Aydal min garibe Aydal garibe بطلع نسيبي خدينك كذبي طيبي بطلع نسيبي خدينك كذبي طيبي Bajarê Wanê bajarê Evîniyê Bajarê Wanê Cihê Evîndara keçikan û bûka û civîniyê Bajarê Wanê Were were min re were emrê min heyla bedewê delalê were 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 kanê rihê dilê min heyla bedewê çavreşê were Esmera porê esmerê Gerdena te zer çavê te bilind ez heyranim lê Birîndarim ez bona te esmer Tu stêrka sibê heyla bedewê delalê were heyla bedewê delalê were Esmera porê. Çavê te bedew ez heyranim lê. Bahçe dügülda Biraz edella Hazara Evqay xazala Bahçe dügülda Biraz edella Mekkiye Çiçi Asliye Diyarbakır kokardı. Saçların, gözlerin bahrevan. Her geldiğinde bana sen dururdu zaman. Firar ederdim gözlerine. Mülteci olurdum. Ben peşinde rüzgar olurdum. Ben peşinde Ferhat olurdum. Ben peşinde Fırat olurdum. Sen de diyeceksin. Git bir heybet, beşnu batiyat. Düşmine düşmine hey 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 bere millet. Git bir heybet, bazu bedrat. Düşmine düşmine hey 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 bere millet. Bazu belevat, şere bota. Bazu belevat, şere kurda. Dara azadiye, git bıkrina ve cahil. Sidre azadiye, git bıkrina ve cahil. Serhildana şu borca hepte pe salana derken düşü meskene peygamberane. Ve suvar bunu serpişte espe devreşi abdi dizgin girtiye ejmerane. Evin amire men adule nexeçene cizra botane pır bedeve. Rında rında var eşu elma helina ham evina ana. Şeyh Said Kal Seyyid Rıza din avdane ve set Qazi Muhammed ana. قلم وانا بقرانا بحزار اخونا شيطان غمر يا برخت قليلا انا ابينا مير كردستان ميرانه. یک اوه بخوا باورم شویم دکراتنیم. یک اوه دده اورازاوه خواتتنیم. لحمیا کتر اوه کندا دا زوچی. Mala xwe bar dike dibe rex mala bavê jinê. Welal min dêranê min got gulya delîla min sar e ji pelîl galo hêlo lo vê narê lo hêlo lo vê narê lo Wela xwedekî tabîta delîla min danî ser milê çar havala. Mendo mendaliye ay mende min Mendo mendaliye lewende min Tevek ayneliye ay mende min Tevek ayneliye lewende min Tevek ayneliye ay mende min Tevek ayneliye lewende min. Koyê Dêrsim warê me wo, Kurdistan welatê me wo. Koyê Dêrsim warê me wo, Kurdistan welatê me wo. No welato weş û delal ewro parçe parçe kirdo. No welato weş û delal ewro parçe parçe kirdo. Dayê dayê babo babo no çi zilm o no çi derd o. Dayê dayê babo babo no çi zilm o no çi derd o. Biswinam o sero sero welatê me taran kirdo. Xayinam o sero sero welatê me taran kirdo. Ez ketim destê neyaran bi destiya leşkeran bi berdî ji destê we yê xwîna însanan. Kêşera xwe xwe firo kî ez firotim şiwaran ez xistim nav nav çar dîwaran. Êrîşê dewakê heta me heqê xwe stan naqadê heta ku mezin me dijmin şikand naqadê hêvîdariya me we nemire. Wan şewtandin me ji heyfa xwe hilan û çek da ser min nayê ku parastinê gel. Destê we de ya ku biguherin rûken van hêzên zayîf em xwe naxwazin bibîn ne yê wa ne yê ma bire bibînin mirin. Kurdistan em bi destê we de nahêlin lê baweriya me em bevre weke bira bimênin em ê tola xwe hêlênin heta û rojhat yan mirin yan azadiya welat. Ez axim ez axim ez bawizim ez agirim Zivistanim payîzim ez baharim ez havînim Mahabadim Qamişlo Hewlêr û Amedim ez Bakurim Başûrim Rojava û Rojhilatim Ez aqezî û zêrim petrolim ez dewlemendim Şînayî me ez gulîkim kesk û sor û zerim Xwezayê bedew Mararat û Zagrosim Ez Serhedim Becîran ez Dersim û Botanim Kaniya jînê me Gola Urmiyê û Wanim Ez Avaşînim Munzur Dîcle û Firatim Ez Nemrûdim ez Kîfim ez Memozînim Ji bo mirovayî ser çiyayê Cûdî lîmanim Rojê derçînim Newrozim Kawa ez Zingarim Ez Zerdeştim Serhedînim Ez Pîr Sultanim.